Spominjao sam vam kakav mi dever deveramo s vrapcima što su se imao nekoliko godina naselili u nas pod strehom. Fata ronda na njih, ali ih hrani, nalijeva vodu, a zimi tura mrvice po penđeru i veli, da mogu i da on to nose, svima bi im isplela po džemper, jel po šali rukavice da se umoteju. A kad se mladi izlegu pa stanu đivđati pijukat po vazda, Fata okrene ploču. Valahi da mi nije grehota, varikinom bi ih posula, samo nek prestanu više. Ne čujem samu sebe od njih, ko da mi u mozak udaraju tobe jarabi, što ću se ogriješiti od njih. Što no reče komšija Hazim, neka je Uzeire, neće ni oni pod svačiji krov, nek izaberu insana kod koga će gnijezda viti. Umal ga ne upitah, što ga onda nisu kod tebe svijali, komšija, u istom trošku. Srećom pa nisam. Nisam. Sve što ima dušu, more se zavoliti bez beli. Meš čini da su oni nama plaho prirasli srcu i postali za bremedet. Gledamo i kad jedu, jel piju vodu ili se plaču i pršću posvuda i nagađamo koji je koji i čiji je čiji čovjek, jel babo ili matir. Ne mereš ti to šale odrediti, ko kad su svi isti ko jaje jajetu, a mora biti smo i mi njima takvi, ko će ga znati. Jedino kad se neki razboli i onemoća, moraš ga raspoznat, jer mu ni do čeg više nije. Fata ga uzela u ruke, veli, vas gori Uzeire. Polijevala ga vodom i mlijekom da ga rasladi, a on jadnik zijevneko da mu godi, al džaba ti njemu prinosi, donosi, on ni mu kajete, baš ko insan kad je plaho hasta. Tako je danima tuhinjuo glavu uvuku ramena i oborio kljun, dok se jednom nije izvrnuo i ostao onako ukočen. Iskupili se oko njega vrapci, stali u krug, gledaju ga i neš mi vjerovat šuti. Niti oni njega diraju, niti mu se približavaju, baš ko da mu klanjaju dženazu, juče fatihu i kako koji prouči i halali se sa njim, pa prhne i odleti za svojim poslom. Baš ko insan kad se zamisli otuguje nad mezarom, znajući da će i njemu jednom neko ovako, kao što je on nekome, a dotad mora nastaviti je zastao na trenutak. Iskopao mu ja rupu u dnu bašče, s bismiletom ga spustio i zatrpao. Duša draga. Umal mu i fatihu ne proučih, ali mi na um pade da je njegova duša bez grijeha, jer ako ćemo pravo, ajvan ti ne mere zgriješit, jer ne mere ni razmišljat, odlučivati, birat ko insan, jednako kako mu je dragi Allah odredio i propisao da odevera i kad ono svoje grijeha što ni sam ne zna za njih gdje ih je i kako zaradio i skupio okaje, uzme ga sebi, ko što inače dušu uzima jednu po jednu, baš ko kapi vode iz potoka kad ispare pa se opet s kišom vrate u drugi potok, potok u rijeku, a rijeka u more i sve tako dok je svijeta i vijeka naše duše lutaju, ne bi li se pročistile do sudnjeg dana. Ja.